Lakha 25 Nilip MAC constituency Marjong Club asai hem along Thangthang niphai sirkep arni adap porphai kep apor Nilip BJP Mondol Committee klembang amei arsikjet kachingvai kachingsai padopon. Nilip BJP Mondol Committee pen mate Executive amei kangnipon ahut mei kacharipon Nilip BJP Mondol Committee ameiphu Bapuram Teron ahin pen mei chariponlo. Labangso amei along man pen kedo BJP East Karbi Anglong District Committee ameiphu Roland Killing chetongdun. Nilip MAC Pabitra Rongpi ta chetongdunsi kevangji arni anta Nilip ahavar along ta BJP ajakong kapangtang thubomji aphan mei along jaipon. Karbi Anglong havar tin along ta kachingthur avarsai kelong ke poriborton asorkar kevang pensi Nilip along ta dolo. Koilamati Dekrum RCC adolong kepatang, Silonijan to Chokihola BBDC chelengthor atovar kaselam pen chenglok, ason ason kachingthur angthek klempilo, kadokave arat anta chinilo. Lapen Nilip ahavar inglong arlok lapen thoi along anta kepachingthurponji aphan pu mathaponsi kedamtang 2021 aningkan Arkoi chiklo niphai 23 arni Panjan Poisa Ingti arong along MP Horen Sing Bey arideng pen Poisa Ingti arong pen Tarapung chelengthor atovar kaselamponji aphan MP arideng pen long-e somponlo. Bonta pini arni anta ku-e banta ketakvak asin avepinlang ajoine rat atum chonghong phronglo. Labangso alamthe klardak alamthe kelongji aphan pherangke ahin pen karju ahut Nilip MAC Pabitra Rongpi ahin pen lamvoi kipipon ke on process si dolang. Akam ta klemklelang mo, sanction order longlote contractor aphan pipo, akam ta klempon phitpo pusi lamvoi piponthu. Laso ahut kachetongdun Prabhari Nilip Mandal Hun Phangcho, Nilip BJP Mondal Committee adihin rimbang Mohon Sing Teron, BJP Mondal Committee Cell Morcha samaiphu Kongchunbang, Local Committee President Samsing Hanse, Secretary Dilip Teron, kadokave bang 200 sose armu chetongdun. Lapen mei along mesen pen mei pajutpon. A committee along a member detsi 1 lakh sose doji, lasi 1 lakh sose a karikorta aphan labangso klembangphu abangpi atum aphan anmang nelitum ansose active labangso kipi doji aphansi non neli la president nangpidet pen aphi neli labangso adaito abang neli otponlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.